מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף נ"ה עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די משנה, אבער מ'וועט אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אין די צייטן פון די משכן, ווען מ'האט מקריב געווען קרבנות, זענען געווען דארטן משמרות כהנים. ס'איז נישט געווען 24 משמרות ווי אונז קענען מיר דאס, נאר ס'איז געווען אכט משמרות כהנים. אהרן הכהן האט געהאט צוויי קינדער, פון זיינע צוויי קינדער איז ארויסגעקומען פיר משמרות פון די משפחה, פיר משמרות פון די אנדערע משפחה, און אזוי איז געווען אין total אכט משמרות. יעצט וואס איז געווען איז, יעדע וואך שבת טוישט זיך א משמר. יעדע משמר האט געהאט א עבודה פון איין טאג, און דאס האט זיך געטוישט יעדע שבת. קומט שבת נאכמיטאג, די אלטע משמר גייט ארויס, די נייע משמר קומט אריין, און אזוי טוישט זיך דאס יעדע וואך. אין די צייטן פון דוד המלך, שמואל הנביא, ס'איז געווארן צו גרויס די משמרות, האט מען דאס געטוישט צו 24 משמרות. 24 משמרות וואס זיי האבן זיך גע rotate א גאנצע יאר, דאס הייסט יעדע וואך איז געווען א אנדערע משמר, און חוץ דעם יעדע משמר אליינס איז געווען צוטיילט צו זיבן אדער זעקס בתי אב, דאס הייסט אז יעדער האט געמאכט אן עבודה איין טאג. זיין וואך, און אין די וואך איז דאס געווען צוטיילט אדער צו זעקס, אנדערע פלעצער שטייט זיבן, און דאס איז געווען ווי אזוי מען האט צוטיילט די כהנים, און אזוי האט יעדער געוואוסט ווען ער דארף צו מאכן די עבודה. ווייטער קומט שבת, די אלטע משמר גייט ארויס, די נייע משמר קומט אריין, און אזוי האט זיך דאס געטוישט יעדע וואך. יעצט איז געקומען שלש רגלים, פסח, שבועות, סוכות, האט מען אנדערש געטון. יעדע משמר וואס קומט, יעדע כהן וואס קומט, אפילו ס'איז בכלל נישט זיין צייט יעצט, ווי לאנג ס'איז א קרבן וואס האט א שייכות צום רגל, מעג ער מאכן די עבודה. ווי מיר זעהן באלד מ'לערנט עס אויס פון פסוקים, אז יעדער איינער קען קומען מאכן די עבודה, ווי לאנג ס'איז א קרבן וואס איז connected צום רגל. און אויב אזוי דארף מען יעצט פארשטיין די קרבנות החג, די קרבנות פון סוכות, ווי אזוי האט מען דאס מקריב געווען? און אויף דעם זאגט אונז די משנה אזוי. יום טוב הראשון של חג, היו שם י"ג פרים, אילים שניים, ושעיר אחד. ס'איז געווען דארטן 13 פרים און אילים שניים, דאס איז געווען אלס קרבן עולה. מ'האט מקריב געווען 13 פרים און צוויי אילים, צוויי ווידערס, ושעיר אחד און איין שעיר. און דאס איז געווען אלס קרבן חטאת. דאס איז געווען די basics וואס מ'האט מקריב געווען אויפן ערשטן טאג פון סוכות. ווי די משנה גייט זאגן, חוץ דעם איז אויך געווען דארטן 14 כבשים, 14 שעפעלעך. דאס הייסט אין total אז מען ציילט אלעס צוזאמען דעם ערשטן טאג, האב איך 13 פרים, שני אילים, איז נאך צוויי, נאך איין שעיר, קום איך אן צו 16, און א חוץ דעם האבן מיר געהאט נאך 14 שעפעלעך, קום איך אן צו 30 אין total. יעצט די שאלה איז, ווען איך האב דא 30 בהמות, און איך האב נאר 24 משמרות, ווי אזוי גיי איך דאס צוטיילן פאר יעדעם איינעם? ווי אזוי מאך איך זיכער יעדער איינער באקומט? אבער למעשה האב איך דאך דא 30 בהמות, און איך האב נאר 24 משמרות. איז מאכט עטליכע דאפלט, ווי אזוי גייען מיר דאס מאכן? דאס זאגט אונז יעצט די משנה. און א חוץ דעם אויך וואס די משנה גייט מגלה זיין איז, אז די כהנים זיי האבן געוואלט מקריב זיין די פרים. דאס הייסט ס'איז געווען עפעס א חשיבות צו מקריב זיין די פרים. איז ווי אזוי האט מען געמאכט א rotation אז יעדער איינער איז זוכה אז מ'זאל קענען מקריב זיין א פר. און אויף דעם זאגט אונז די משנה אזוי. אז יום טוב הראשון, לאמיר זיך פארלייגן יעצט אויפן ערשטן טאג, יום טוב הראשון של חג, היו שם י"ג פרים, אילים שניים, ושעיר אחד. האב מיר שוין געזאגט 16 בהמות וואס מען דארף מקריב זיין. האב איך שוין גענוצט 16 משמרות וואס יעדע משמר איז געווען אין טשארדזש פון איין קרבן. יעצט נשתיירו שם י"ד כבשים. יעצט למעשה איז איבערגעבליבן דארט נאך 14 כבשים, און יעצט האב איך נאך דא די רעשטליכע כיתות, די רעשטליכע כהנים וואס זיי האבן נאך נישט געמאכט קיין עבודה, און דאס איז לשמונה משמרות. איך האב דא אכט משמרות וואס זיי האבן נאך נישט באקומען קיין דזשאב, און פאר זיי האב איך יעצט 14 בהמות. ווי אזוי גיי איך דאס צוטיילן? און אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי. ביום הראשון, אויפן ערשטן טאג, ששה מקריבים שניים שניים, זעקס פון די אכט, יעדער איינער איז מקריב צוויי כבשים, דאס הייסט האב איך שוין גענוצט 12 כבשים, והשאר, און די צוויי איבריגע, אחד אחד, יעדער איז נאר מקריב איין שעפעלע. און אזוי קום איך אן טאקע צו 14. דאס הייסט, זעקס פון זיי האבן געמאכט דאפלט, האבן געמאכט צוויי כבשים, האב איך שוין גענוצט 12, און צוויי פון זיי האט יעדער נאר מקריב געווען איינס, קום איך אן צו 14, האט יעדער משמר געמאכט אן עבודה, טאקע עטליכע האבן געהאט מער ווי אנדערע, אבער למעשה איך האב אלע גענוצט און איך האב אלע קרבנות מקריב געווען. יעצט בשני, וואס איז געשען איז, אויפן צווייטן טאג האט מען געטוישט די amount פון פרים. אנשטאט צו האבן 13 פרים, איז מען אראפגעגאנגען צו 12 פרים. און אזוי אויך יעדן טאג וואס גייט אדורך, האט מען איין פר ווייניגער מקריב געווען. און אויף דעם זאגט די משנה יעצט אזוי, בשני, אויפן צווייטן טאג וואס איך האב נאר מקריב געווען 12 פרים. יעצט 12 פלאס 3, ווייל למעשה האב איך נאך אלץ שני אילים און שעיר אחד, קום איך אן צו 15 כהנים וואס זיי האבן געמאכט די עבודה. יעצט בין איך נאך איבעריג, איך האב יעצט איבעריג נאכאמאל 9 משמרות וואס זיי האבן נאכנישט געמאכט קיין עבודה. און איך האב פאר זיי 14 שעפעלעך. און אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי, חמשה מקריבים שניים שניים, פינף כיתות, פינף משמרות, זענען מקריב צוויי בהמות, דאס הייסט האב איך שוין גענוצט 10, והשאר און אנדערע פיר משמרות, אחד אחד, יעדער איז נאר מקריב איינס. לאמיר גיין נאך א טאג, בשלישי, אויפן דריטן טאג, יעצט וואס מ'האט ווייטער אראפגענומען נאך איין פר, איך האב נאר געהאט 11 פרים, האב איך 11 פלאס 3, קום איך אן צו 14, און אויף דעם האב איך יעצט איבריג נאכאמאל 10 משמרות, וואס זיי דארפן זיך צוטיילן צו די 14 כבשים. און אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי, ד' מקריבים שניים שניים, פיר פון זיי האבן מקריב געווען צוויי, האב איך שוין גענוצט אכט בהמות, והשאר און די אנדערע זעקס משמרות, אחד אחד, האט יעדער איינער מקריב געווען איין בהמה. לאמיר גיין נאך א טאג, ברביעי, אויפן פערדן טאג, כ'האב אראפגענומען נאך א פר, יעצט האב איך נאר נאך 10 פרים. כ'האב נאך דריי פאר די שני אילים מיט די שעיר אחד, האב איך גענוצט 13. בין איך איבריג מיט נאכאמאל 11 משמרות וואס זיי האבן נאכנישט געמאכט קיין עבודה. פאר די 11 משמרות דארף איך יעצט צוטיילן די 14 שעפעלעך. און אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי, שלושה מקריבים שניים שניים, דריי כיתות, דריי משמרות זענען מקריב צוויי בהמות, והשאר און די אנדערע אכט, אחד אחד, איז יעדער איינער מקריב איינס. בחמישי, לאמיר גיין צום פיפטן טאג. ווייטער מ'האט אראפגענומען נאך א פר, יעצט האב איך נאר נאך 9 פרים איבריג. 9 פרים מיט 3, קום איך אן צו 12. דאס הייסט 12 כהנים האבן שוין געמאכט זייער עבודה. און יעצט האב איך איבריג די אלע 12 אנדערע משמרות, וואס זיי דארף איך יעצט צוטיילן די 14 שעפעלעך. און אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי, שניים מקריבים שניים שניים, צוויי פון זיי זענען מקריב דאפלט, זענען מקריב צוויי שעפעלעך, והשאר און די אנדערע 10, אחד אחד, איז יעדער איינער מקריב איינס. בשישי, אויפן זעקסטן טאג, האב איך נאר נאך 8 פרים איבריג. איך האב 8 פרים, חוץ דעם האב איך נאך מאל שני אילים ושעיר אחד, קום איך אן צו 11. האב איך 13 משמרות איבריג, וואס צו זיי דארף איך צוטיילן די 14 שעפעלעך. איז אחד מקריב שניים, איינס פון זיי איז מקריב צוויי שעפעלעך, והשאר און די אנדערע 12, אחד אחד, דארף יעדער איינער מקריב זיין נאר איין בהמה. בשביעי, אויפן לעצטן טאג פון סוכות, יעצט האב איך שוין אראפגענומען נאך א פר, איך בין איבריג נאר מיט 7 פרים, קומט דאך אויס 7 מיט 3, ווייטער שני אילים ושעיר אחד קום איך אן צו 10, האב איך 14 משמרות איבריג, וואס פאר זיי דארף איך יעצט צוטיילן די 14 שעפעלעך, איז דעמאלס כולן שווין, זענען אלע די זעלבע, יעדער איינער איז מקריב נאר איין שעפעלע. קומט אויס אזוי יעצט, אז מ'האט גענוצט יעדע משמר, מ'האט מקריב געווען אלע קרבנות, און יעדער געהאט א חלק אין דעם. טאקע עטליכע האבן מקריב געווען צוויי, און אזוי איז עס געווארן ווייניגער און ווייניגער וואס מער כהנים האבן נישט געמאכט קיין פר, און אזוי האט מען דאס צוטיילט צווישן די אלע משמרות פון כלל ישראל. זאגט מיר די משנה, בשמיני חזרו לפייס כברגלים. קומט די אכטע טאג יעצט, קומט שמיני עצרת, וואלסטו געמיינט, קוק, מען האלט דא מיטן עפעס מאכן א rotation, מ'וועט שוין פונקטליך זען וויאזוי דאס האט געארבעט. וואלט איך געמיינט, אה, לאמיר דאס ווייטער יעצט ממשיך זיין אויפן אכטן טאג, ס'איז טאקע א נייע יום טוב, ס'איז שמיני עצרת, אבער לאמיר נוצן דעם זעלבן חשבון. און אויף דעם זאגט די משנה ניין, חזרו לפייס כברגלים, אזוי ווי א נארמאלע רגל האט מען געמאכט דארטן א פייס, אזוי האט מען שוין דערציילט אין מסכת יומא, אלע זענען ארומגעשטאנען א רינג, מ'האט אויסגענומען עפעס א number, מ'האט אנגעהויבן צו ציילן ארום זיי, האט אויסגעלייגט א פינגער, איינער האט אראפגענומען דעם הוט, און אויף דעם זאלסטו וויסן, יעצט הייבט זיך אן א פרישע חשבון, ס'איז רגל, מ'גייט עס מאכן א פייס, און אזוי גייט מען צוטיילן די קרבנות פון שמיני עצרת. זאגט די משנה אמרו, מי שהקריב פרים היום לא יקריב למחר, אלא חוזרין חלילה. ווי מ'האט שוין דערמאנט גאנץ אין אנהייב, ווען מ'האט געמאכט די פרים, בעצם דאס האט געהאט א שטיקל חשיבות. און דער כהן וואס איז מקריב א בהמה דעם נעקסטן טאג, דאס הייסט, לאמיר זאגן, איך האב דא עטליכע כהנים וואס האבן מקריב געווען א פר, און איך האב עטליכע וואס האבן מקריב געווען נאר א כבש. איז דער וואס האט געמאכט די שעפעלע זאגט אויך, אונזערע משמר וויל זוכה זיין צו א פר. און ווי קען איך מאכן זיכער אז די פרים זענען געווען אויסצוטיילט צווישן אלע כהנים, אז יעדער איינער זאל באקומען די זעלבע amount? און אויף דעם זאגט די משנה, אז מי שמהקריב פרים היום, לא יקריב למחר. און לאמיר עס אביסל בעסער אנקוקן. האבן מיר געזאגט אזוי, אויפן ערשטן טאג האבן מיר געזאגט, איז דא 13 פרים. יעצט כדי צו האבן 13 פרים, דארף איך האבן 13 משמרות. יעצט אויפן צווייטן טאג, וואס די 13 משמרות, זיי האבן שוין געמאכט די עבודה אויפן פר, גיי איך יעצט און אויפן צווייטן טאג וואס איך דארף מקריב זיין 12, גיי איך פשוט ווייטער ביי די כהנים. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. לאמיר זאגן מיר טרעפן די 24 משמרות ביי א' ב' ג' ד' ה'. און אויב אזוי, אז אין ערשטן טאג האב איך גענוצט 13 כהנים, 13 משמרות, דאס הייסט איך האב גענוצט משמר א', משמר ב', ג', ו', ז', י', י"א, י"ב, י"ג. פיין, זיי האבן אלע געמאכט א פר. יעצט אויפן נעקסטן טאג גייט מען מקריב זיין 12 פרים. ווער גייט יעצט מקריב זיין די פר? און דאס איז יעצט געווען די חשבון, מען גייט מיט א סדר. מען גייט ווייטער. משמר י"ד, זיי גייען יעצט מקריב זיין, און זיי גייען אויך האבן א turn. מען גייט י"ד, ט"ו, ט"ז, י"ז, און אזוי גייט מען אדורך, יעצט נאכאמאל 12 כהנים. יעצט אז מען ציילט 12 מאל, וואס געשעט איז, די 12טע קרבן, די 12טע פר, איך האב דאך נאר איבריג 11 פון די פריערדיגע, פון די ערשטע turn. קומט אויס, כדי צו מקריב זיין די 12טע פר, דארף איך האבן נאכמאל משמר א', וואס זיי האבן שוין נעכטן מקריב געווען, זענען זיי היינט נאכמאל מקריב, זיי באקומען א צווייטע turn, און זיי זענען היינט נאכמאל מקריב. קומט יעצט דער דריטן טאג, וואס יעצט גיי איך דאך מקריב זיין 11, הייב איך יעצט אן צו ציילן פון משמר ב'. משמר ב' באקומט זייערע turn, און זיי הייבן אן צו מקריב זיין. ב', ג', ד', ה', ו', און אזוי גייט עס ווייטער פאר נאך 11 כהנים. קומט דער נעקסטן טאג, וואס איך דארף האבן נאכאמאל 10, איז ווייטער, גיי איך ווייטער דעם חשבון ווי איך האב אויפגעהערט, און איך הייב אן ווייטער צו ציילן. און אזוי גייט עס ווייטער און ווייטער, און מען גייט אדורך. מען האט מקריב געווען נאכאמאל 10 פרים, קומט נעקסטן טאג, קומען 9 פרישע כהנים. איז ווייטער וואס געשעט יעצט איז, נאכאמאל האבן זיך געענדיגט אלע 24 משמרות. קומט אויס אז די משמר א', ווי ביי זיי האט מען אנגעהויבן, זיי באקומען א דריטע turn. און מען הייבט אן נאכאמאל די סדר פון אנהייב. און אזוי גייט מען מקריב זיין 9. קומט דער נעקסטן טאג וואס מען דארף נאר מקריב זיין 8, ציילט מען נאכאמאל 8 כהנים. און זיי אלע באקומען אויך א דריטע turn. שפעטער קומט דער לעצטער טאג וואס מען דארף מקריב זיין נאכאמאל 7, נוץ איך עס נאכאמאל כהנים. דער פראבלעם איז נאר, אז איך ענדיג נישט ממש ביים סוף. דאס הייסט, כת כ"ג און כת כ"ד, זיי באקומען נישט קיין דריטע turn. זיי האבן נאר מקריב געווען צוויי מאל. דאס הייסט, אלע כיתות פון א' ביז כ"ב, זיי האבן אלע מקריב געווען דריי מאל. כת כ"ג און כת כ"ד, זיי זענען נאר מקריב צוויי מאל און נישט דריי מאל. און אויף דעם גייט די גמרא יעצט רעדן, וואס מאכן זיי? די כ"ב כ"ג, וואס זיי האבן נאר געהאט צוויי מאל, וואס זיי האבן קען מקריב זיין א פר און נישט דריי מאל ווי אלע אנדערע, האבן זיי עפעס א עקסטערע זכות, וויבאלד זיי האבן למעשה נישט מקריב געווען דריי מאל, אדער ניין, זאג איך okay, דו האסט נישט באקומען, האסט נישט באקומען, און לאמיר ווייטער גיין. און דאס איז וואס די גמרא גייט יעצט ארומרעדן. זאגט די הייליגע גמרא, נימא מתניתין רבי היא ולא רבנן. לכאורה אין אונזער משנה וואס האט אונז געזאגט אז בשמיני חזרו לפייס כברגלים, איז משמע די משנה זאגט אונז, בשמיני האלט איך מער נישט קיין חשבון, וואס איז געווען איז געווען, ווער האט יא באקומען דריי מאל האט באקומען, ווער האט נישט באקומען, דאס הייסט, כת כ"ג כ"ד האט נישט באקומען דריי מאל, נישט געפערליך, שמיני איז א נייע יום טוב, מ'הייבט אן א נייע חשבון, אלעס הייבט זיך אן פון פריש. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, נימא מתניתין רבי היא ולא רבנן. פארוואס דתניא האבן געהאט א מחלוקת, פר הבא בשמיני, בתחילה מפיסין עליו דברי רבי. רבי זאגט ווי מ'האט פארשטאנען ביז אהער, בתחילה מפיסין עליו, א פרישע חשבון, עס האט נישט קיין שייכות וואס איז געווען נעכטן, היינט הייבט זיך אן א נייע חשבון, מ'איז מקריב די קרבנות פון יעצט און ווייטער, מ'מאכט א פייס, אלע שטעלן זיך, אלע 24 משמרות, מ'גייט מאכן א גורל, ווער איז מקריב די קרבנות פון שמיני עצרת. אזוי האלט רבי. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין. אחת משתי משמרות לא שלשו בפרים עושה אותו. זיי האבן געהאלטן ניין. היות ס'איז דאך געווען צוויי משמרות, כת כ"ג און כ"ד, וואס זיי האבן נישט זוכה געווען צו מקריב זיין א פר דריי מאל נאר צוויי מאל, צווישן זיי צוויי מאכט מען א גורל ווער גייט באקומען די יום השמיני, ווער באקומט די קרבנות פון שמיני עצרת. און שמיני עצרת איז אויך געווען איין פר, ווער גייט מקריב זיין דעם פר? דאס הייסט אונז האבן דא א מחלוקת, זענען אלע involved אין דעם גורל פאר שמיני עצרת, אדער דאס נאר כת כ"ג און כת כ"ד וואס זיי קענען האבן א גורל צווישן זיך? און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, לכאורה פון אונזער משנה וואס די משנה זאגט אונז, בשמיני חזרו לפייס כברגלים, איז משמע אז מ'האט אלע צוריק צוזאמגענומען דא, און יעדער איינער באקומט א chance. און אויב אזוי דארף איך דאס זאגן, דאס גייט ווי רבי, נישט ווי רבנן. ווייל לפי חכמים וואלטן נאר די צוויי וואס האבן נאך נישט מקריב געווען דריי מאל באקומען א chance. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, אפילו תימא רבנן, אטו שתי משמרות לא אפיסי בעי? זאגט ער ניין, דאס איז פאלש פארשטאנען. די משנה זאגט נישט מען דארף אנהייבן א חשבון און מאכן א גורל צווישן אלע 24 כהנים. די חשבון, די גורל וואס מען מאכט דא איז נאר צווישן די צוויי, צווישן די משמרות. די צוויי משמרות וואס האבן נאכנישט זוכה געווען א דריטע מאל, זיי אליינס מאכן צווישן זיך א גורל. און אויב אזוי קען עס גיין פונקט אזוי לפי חכמים אויך. אז רבי וועט אויסטייטשן די משנה, בשמיני איז מען צוריק געגאנגען, מען האט אנגעהויבן א פרישע גורל צווישן אלע. רבנן זאגן ניין, מען האט געמאכט א גורל, אבער די גורל איז נאר געווען צווישן די צוויי. און פאר דעם צו זאגן די משנה גייט נאר ווי איינעם נישט ווי די אנדערע, אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס איז נישט אמת. זאגט די גמרא ווייטער כמאן אזלא הא דתניא, כל המשמרות שונות ומשלשות, אלע משמרות מאכן עס צוויי מאל, שפעטער מאכן זיי עס נאכאמאל א דריטע מאל, חוץ משני משמרות, חוץ פון צוויי משמרות, ששונות ואין משלשלות, זיי מאכן נאר צוויי מאל, און זיי גייען נישט מאכן דריי מאל א פר. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, נימא רבי, לכאורה האט דאס געשטימט נאר לפי רבי. פארוואס רבי האט דאך געהאלטן, ווען ס'קומט צו שמיני עצרת, דעם פר פון שמיני עצרת, מאך איך א גורל צווישן יעדעם איינעם. אז איך מאך א גורל צווישן יעדעם איינעם, מיינט דאס, אז די צוויי לעצטע כיתות וואס זיי האבן נישט געהאט קיין פר, זייער chance זיי זאלן ווערן א דריטע מאל, איז זייער זייער שוואך. דאס הייסט פאר כ"ג און כ"ד צו געווינען דעם שמיני עצרת גורל איז אסאך שווערער ווייל יעצט איז דא 24 משמרות. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט וואס די משנה וואס איך לערן דא, כל משמרות שונות ומשלשות, אז אלע מאכן צוויי מאל און שפעטער א דריטע מאל, חוץ משני משמרות, חוץ פון צוויי וואס זיי בלייבן אויסגעשפילט און זיי זענען נאר מקריב צוויי מאל. אבער ולא רבנן, אבער לכאורה לפי רבנן, וואס זיי האבן דאך געהאלטן אז אויפן אכטן טאג מאך איך א גורל נאר צווישן די דריטן נאר צווישן כת כ"ג און כת כ"ד, קומט דאך אויס איינער פון זיי צוויי גייט דאך אויך מקריב זיין א דריטע מאל. און אויב אזוי קען מען נישט זאגן אז אלע מאכן דריי מאל חוץ צוויי, נישט אמת חוץ צוויי, חוץ איינס, ווייל איינס פון די צוויי גייט דאך יא מאכן א דריטע מאל אויף שמיני עצרת, און אויב אזוי וויל די גמרא טענה'ן אז די ברייתא זאגט מיר זייער קלאר אז כת כ"ג און כ"ד מאכט נישט א דריטע מאל, מוז זיין דאס גייט שלא כרבנן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין אפילו תימא רבנן, אין אמת'ן קען עס יא זיין רבנן, מילא שלשו וואס וואס די ברייתא מיינט צו זאגן איז מילא שלשו האט נישט געמאכט א דריטע מאל, בפרי החג, די פרים פונעם חג, דארט האבן זיי נישט זוכה געווען צו מאכן א דריטע מאל, ביסט גערעכט אויפן נעקסטן טאג איינער פון זיי צוויי האט יא געמאכט א דריטע מאל, אבער די דריטע מאל איז א נייע קרבן, נישט קיין חלק פונעם חג, ס'איז שמיני עצרת, האט נישט קיין שייכות, און פאר דעם זאג איך דיר זייער גוט, אלע כיתות, אלע 22 כיתות, זיי האבן דריי מאל. דריי פרים האבן זיי מקריב געווען אבער גאנץ יום טוב. כת כ"ג און כ"ד, יום טוב קרבנות, האבן זיי נאר געמאכט צוויי און נישט דריי. ביסט גערעכט איינער פון זיי איז שפעטער זוכה געווען שמיני עצרת, אבער דאס האט נישט קיין שייכות צו חג, ס'איז א נייע יום טוב און פאר דעם זאגט עס די משנה. פרעגט די גמרא אויב אזוי מאי קא משמע לן וואס איז דא די חידוש? וואס די משנה דארף מען זאגן? עס הייבט די ברייתא הייבט אן צו ציילן, אלע האבן געמאכט דריי מאל, חוץ צוויי האבן געמאכט נאר צוויי מאל. נאר פשוט, אז איך מאך דעם חשבון, איך גיי דורך און איך הייב אן צו ציילן, קום איך אויס צו דעם חשבון. וואס וויל די משנה דא, וואס וויל די ברייתא מיר דא מחדש זיין? אויף דעם זאגט די גמרא קא משמע לן, די חידוש איז אז מי שהקריב פרים היום, לא יקריב למחר אלא חוזרין חלילה. פארקערט, אט דאס וויל די ברייתא מיר זאגן. די ברייתא וויל מיר מחדש זיין, ווי אזוי צייל איך טאקע? ווען עס קומט צו די פרים וואלסטו געמיינט, okay, איך מאך נישט קיין איך מאך נישט קיין rota פונקטליך, נאר וואס, דער וואס איז מקריב, יענער זאל מקריב זיין, איז דער וואס גייט ערשט, צו דער וואס כאפט, אדער whatever זאל זיין די חשבון, אדער ער בלייבט די גאנצע צייט אויף פרים, ער בלייבט די גאנצע צייט אויף כבשים, ער איז די גאנצע צייט אויף אילים, ער איז די גאנצע צייט אויף שעיר. דאס הייסט צו מאכן בכלל די rota, אז ביי פרים דרייט זיך עס א גאנצע צייט און איך גיי פון א' ביז כ"ד, און איך הייב אן נאכאמאל ביי א', נאכאמאל ביז כ"ד, איך מאך דאס דריי מאל, בכלל אז איך מוז טון אזוי, ווי ווייסטו דאס? און דאס וויל די ברייתא מחדש זיין, אזוי ווי די משנה זאגט עס, און די ברייתא וויל דאס אויך מאכן קלאר, אז דאס איז די וועג וואס מען האט עס מקריב געווען, און נישט סתם יעדער וואס האט געוואלט מקריב זיין די פרים קען עס מקריב זיין. ענדיגט די גמרא צו, אמר רבי אלעזר, הני שבעים פרים כנגד מי, די שבעים פרים וואס מען האט דא מקריב געווען, כנגד מי, דאס הייסט אז מען ציילט דא אלע פרים אויפן ערשטן טאג 13, 12, 11, 10, 9, 8, 6, 7, דאס הייסט מען איז דאך אראפגעגאנגען מיט איין פר יעדן טאג, אז איך צייל אלע פרים צוזאמען קום איך אן צו 70. איז פרעגט די גמרא כנגד מי? און אויף דעם זאגט די גמרא כנגד שבעים אומות, דאס איז כנגד די שבעים אומות אויפן וועלט, איז פאר יעדעם איינער האט מען מקריב געווען א פר. פרעגט די גמרא פר יחידי למה, די פר יחידי שמיני עצרת ברענגט מען איין פר, איין איל, וואס איז דאס דארטן? און אויף דעם זאגט די גמרא, כנגד אומה יחידה, כנגד די איין שפעציעלע פאלק, וואס איז דאס כלל ישראל? משל למלך בשר ודם, שאמר לעבדיו, עשו לי סעודה, מאכטס מיר א סעודה גדולה. מאכטס מיר א גרויסע סעודה, דאס הייסט ער קומט דא פראווענען, די גאנצע עולם קומט, מ'מאכט א גרויסע סעודה. און יעצט ליום אחרון אויפן לעצטן טאג, אמר לאוהבו, זאגט ער פאר זיינע אוהבו, עשה לי סעודה קטנה, מאך מיר עפעס א קליינע סעודה, כדי שאהנה ממך, איך דארף נישט האבן די גרויסע טראסק, איך דארף נישט האבן קיין ריזיגע מצב, איין פאר, עפעס א קלייניקייט, עפעס א intimate זאך, לאמיר דא פארברענגען אביסל צייט, ווייל די אמת'דיגע נחת רוח וואס איך האב דא איז נישט פון די גאנצע זאך ארום און ארום, איך מיט דיך צוזאמען, דאס איז די גרעסטע הנאה, פון דעם שעפ איך די גרעסטע נחת רוח. פאר דעם ברענג מיך איין פאר, איין אייל, מאך עס א קליינע זאך. כדי שאהנה ממך. אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, אוי להם לעובדי כוכבים שאבדו, די גוים פארשטייען אפילו נישט וואס זיי האבן דא פארלוירן ואין יודעים מה שאבדו, זיי האבן פארלוירן, זיי ווייסן נישט וואס זיי האבן פארלוירן. פארוואס? ווייל בזמן שבית המקדש קיים מזבח מכפר עליהן, די מזבח איז מכפר פאר זיי. פאר יעדע אימער ברענגט מען איין קרבן, איז דאס א שטיקל כפרה פאר זיי. ועכשיו מי מכפר עליהן? יעצט ווער איז מכפר פאר זיי? דאס הייסט בחג נידונין על המים, אויפן תבואה, אויפן פרנסה. איז ביז יעצט האבן זיי געהאט א קרבן, איז יעדער איינער געהאט דא א שטיקל כפרה. יעצט וואס מ'האט שוין נישט קיין בית המקדש, זיי האבן עס חרוב געמאכט, מי מכפר עליהם, פארשטייען זיי אפילו נישט וואס זיי האבן דא פארלוירן.